Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Waalaikumsalam. semua, selamat datang di Wihda Podcast episode 1 dengan saya, Nazifa Rita Syawalia dari Divisi Luar Negeri tahun 2020-2021. Nah, di Wihda Podcast kali ini kita akan membahas tentang serba-serbi menjadi mahasiswi internasional. Tentang bagaimana sih rasanya menjadi mahasiswi internasional. Nah, bersama saya saat ini mahasiswi dari negara Malaysia. Assalamualaikum. Halo Kak, bagaimana kabarnya hari ini? Waalaikumsalam. Alhamdulillah, sihat walafiat. Alhamdulillah, baik ya. Baik, Em, Boleh perkenalkan diri dulu Kak? boleh. Nama saya Nur Hidayah Zafira Carey. Saya daripada Malaysia dan sekarang saya apa tu tahun satu kuliah bahasa Arab di Oh, Al-Azhar. InsyaAllah, Alhamdulillah. ah, insya Allah. Oke. Em, saya dengar sebelumnya Kakak di BUUS ya? BUUS, Ya, saya. Ahad BUUS. Saya, saya daripada Muuz. Oh, oke. Eh, aku dulu sekelas sama Sabrina. Dari BUUS juga. Kenapa? Oh, dari Kenal. BUUS. Ya. Oke, langsung aja ya Kak, masuk pertanyaan pertama. Sila, sila. Oke, kita tahu nih ya semua bahwa kakak ini sekarang sedang menjadi mahasiswi internasional. So, how do you feel studying abroad in Egypt? Alhamdulillah, setakat ni, I feel very great and Oh, honored to be in Egypt, to be okay. chosen by Allah SWT to learn at Egypt at Al-Azhar, and to be a student in one of the Yes, great yeah, university in the world. And for me, kalau macam rasanya nak belajar dekat Mesir ni, dia kena ada banyak mujahadah, banyak yeah, redha dan kena banyak bersabar. Mim Sa'rat, Mesir. yeah. Eh, And hmm? oke, oke, Sila lanjut. sila. Sila sila. Eh, Kakak udah berapa lama tinggal di sini? Tinggal di Mesir? Setakat ni alhamdulillah dah 4 tahun. 4 tahun Oh, lebih. same with me. Uh, are you shock? Shock culture? You feel shock Ah, culture? culture shock. Yeah. Setakat ni alhamdulillah I didn't feel any of culture shock in Egypt Oh, because I have adapted myself from long time ago at Boos with the international students, but I'm just very shocked when I started to learn in university because the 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 people of it. Sebab kan kita yeah. kan dulu kan belajar dengan orang sesama international je, orang luar negara. Tapi dekat universiti ni kita berinteraksi dengan orang Mesir. So tu yang Yes. macam bilangan orang Mesir tu macam ramai lah. Tu Yeah. yang terkejut sikit Yeah. tu sikit je lah. Yes. And so crowded. Oh, crowded. Yeah, Banyak orang. it's very crowded. It's just very I can't believe how many of them at the kuliah. Oh my God. Feel same. Okay. Yeah. And any shock culture? Ada No, lagi tak? no, Just it? yeah, because I've adapted to it, but I'm shocked with the Egyptian people because they are so loud and they Yes, don't feel that's true. shy to ask Yeah. anything, Doctor. Oh As my, we are, kita sebagai orang Asia, kita kan macam malu-malu, apa oh, tu, betul. uh, we feel very shy to talk, to interact with people, but they are totally opposite with us. They just ask, who are you? And just in the middle of the class when Dr. is teaching, she can just raise her hands up and she say, Dr. I cannot understand this thing. Can you say back? Can you say it again? So that's the most shock thing to me. Oh my God.
That's so true. Yes, I Yeah. agree. Yes. Oh my God. Okay. Uh, Second question is, how do you feel being an international student? How do you feel keluar dari negara akak sendiri itu? How do you feel? Like you alone in the another country, stranger country? Yeah, Alhamdulillah. For me, I feel blessed, but I didn't came here alone. I come here with my mom. So, Oh, so yeah, you live here with your mom? yeah, Alhamdulillah, she's with me. She lives Okay. together with me. Oh my God. So I didn't feel any more stress or pressure with everything because Yes, I have my mom to support me. yes. So it's one of the Oh my God. blessing that I feel being an international student here. Oh my God. I didn't know Because you now. because what my mom's once was an international student, so she is the most person that I look up to, and she gives me many of advices how to interact with people, how to overcome with people, Yeah. make me feel less lonely. Oh Ah. my God. Yes. Alhamdulillah. So you live here with your mother Yeah, Alhamdulillah, I left my mother. dari pertama kali datang? Yep, from the Oh, beginning until oh, now. yeah. Oh my God. Oke. So, Akak sempat balik tak ke Malaysia? Alhamdulillah setakat ni tak. Oh, oke. Oke, oke. Oke, Setakat ni tak. Alhamdulillah. Tapi balik tu memang akan balik lah. oke. InsyaAllah. Akan. Oke, third question is, did you have any challenge you face while being an international student? Student? Challenge. Ya. Yes, Setakat challenge. ni tak ada. Alhamdulillah. Setakat ni tak ada. Dan semoga tak ada. Challenge dia Oh, mungkin waktu duduk kat luar kot challenge dia. Waktu kena pindah-pindah, kena apa tu bayangkan dah 4 tahun kat sini berapa banyak apa tu jenis orang Mesir dah jumpa pindah rumah sana sini tinggi daripada tingkat paling atas sampai tingkat paling bawah dengan yes. kena berurusan dengan orang Mesir, duit sewa lagi, dengan karakter orang Mesir lagi macam tu macam ni time-time tengah exam tiba-tiba pula suruh pindah itu ini so untuk saya tu je kot cabaran yang paling susah sebab apa tu bayangkan barang pun dah banyak kan so lepas tu kan pula pindah-pindah so penat lepas tu nak kena belajar lepas tu nak tiba-tiba nak exam so dia macam banyak perasaan yang timbul tau bila dalam keadaan tu tapi sekarang Alhamdulillah Allah dah mudahkan lepas COVID ni banyak hikmah jugalah COVID ni dapat ramai pula tiba-tiba orang ramai balik Malaysia harga sewa pula dah rendah so macam kita mungkin nampak COVID ni macam satu benda yang tak elok satu benda yang sangat trauma dengan tragik untuk kita tapi di sebaliknya di setiap sesuatu keburukan pasti ada hikmah kebaikan Betul, dan betul, betul. saya pula percaya juga di mana dalam ayat Quran kot dalam surah Yusuf ayat 99 udkhulu misra insyaallahu aminin so masuklah kamu ke dalam negara Mesir dan insyaallah kamu akan mendapatkan ketenangan dan keamanan dan Ya, kerana apa tu minta maaf cakap ni tapi saya pasti keamanan tu adalah satu benda yang sangat berharga dan paling mahal di setiap sesuatu benar, perkara. benar, benar. Okay. Um, I have a question. Did Ya. you fluent in AMIA? Yeah, alhamdulillah for 4 years أنا بتكلم عامية كويس الحمد لله. كويسة. اوكي. AMIA ولا فصحى؟ الاثنين معا. الاتنين معا. كويس. Okay. So you fluent for language? Yeah. English, Malaysia, AMIA, and Fusha. That's good. And a little bit of Korea and a little bit of Indonesia. Oh, really? Yeah. Oh my God, you're K-popers. Yeah. Oh my God. Okay.
It's okay. Oke. Eh, lanjut ya, kita ke pertanyaan keempat. Ya, sila. Do you have a goal you would like to achieve before returning to your country? Yes, I have. Goal. I Okay. have a few What of is it? it. My personal goals is first of all is to memorize the Al Quran entirely because I just need to memorize 20 more. So before I go back to my country, I want to memorize the 30 juz of Al Quran. Firstly, Inshallah. inshallah. Firstly, Inshallah. secondly, ya keduanya nak khatam banyak kitab dengan beberapa mafai. Itu ke apa tu nikmat terbesar. Selagi mana ada dekat Malaysia ni, ambillah permata-permatanya daripada masyayikh-masyayikhnya. Betul sekali. Itu yang ketiga, lulus setiap tahun kan? Tanpa perlu ulang. Ya, Alatul je. Kalau buus boleh alatul, kuliah pun nak alatul je insyaAllah. ya inshallah. Dan sebab keempat juga, kalau boleh nak berkhidmat juga dengan apa tu junior-junior yang baru datang. Apa tu apa yang kita dah dapat kita bagi balik dekat junior-junior tu lah insyaAllah. Because one of my dreams is to be a professor in language. Dan Oh tulis my God. Professor in language. That's ya, good. in Okay, language. okay. InsyaAllah doakan. Inshallah, amin. Akak, nak tanya, di Malaysia tinggal di mana? Di Kat daerah apa? Selangor. Oh, Selangor. Selangor. Okay, I know that place. Dah pernah pergi Malaysia ke? Tak, tapi teman saya Malaysia semua. Ahlan wa sahlan nak datang Malaysia. Dan Iya, negara jiran dah dekat. Alhamdulillah iya. diri ni saya dah pernah pergi ke Indonesia. Oh, Beberapa iya. kali. Kemana? Apa tu dekat pernah pergi dekat Jakarta? Jakarta ya, Jakarta. Okay. That's Asimah Indonesia. Ya betul. So ahlan wa sahlan ila Manjizia. Syukron Apa? jazilan. Okay. 5 question is there a habit that you are missing or can do here? I mean, yes, ada. habit. Habit Oh, like what? Yes, hobby or habit? habit. The habit that yang tak boleh buat kat sini ke? Ya. Ada satu. Apa tuh? Tak boleh makan makanan Malaysia yang sedap-sedap. Tak ada bazar. Oh, tak ada benar. bazar. Kalau dekat Malaysia tu kan dia macam ada pasar panjang tau. Semua tu makanan je tengok waktu Ramadan tu. Benda tu tak ada kat Malaysia. Yes. So tu yang Benar. bazar Ramadan apa semua. Rindu. Ya, benar sekali, benar. Habit macam kalau di Indonesia ya, we eat rice every day. Kita makan nasi setiap hari. But in here, we don't eat rice. Kita nggak makan nasi. Betul kan? Betul. Makan aish. Nah, yes, kita makan ish. Aish bebatatis. Iya, betul. Nah, kalau di Indonesia, yang nggak bisa kamu lakukan di sini tuh adalah Akak tahu duduk di Indonesia disebutnya jongkok. Tahu tak? Jongkok. Macam jongkok ya, duduk tapi macam seperti di hamam, tapi bukan kloset yang duduk. Asrama ke? No. Jongkok macam akak duduk tapi tak duduk. Macam itulah di Indonesia people did like that gitu. People ngelakuin hal seperti itu. Tapi di sini itu aib. Jadi betul. yes. Betul. Ya. Berbeza.
Benar-benar banget. Di Malaysia ada lagi kah Hmm, macam-macam tuh lah? mungkin satu kot. Kalau kat sini dekat orang Mesir, dia selalu salam, salam macam biasa je. Salam je, salam tangan je. Tapi Iya. sebagai, tak kira lah muda ke tua ke, kalau kat Malaysia lain, adat dia kita selalu salam, cium tangan kalau dekat Iya. orang tua. Itulah bezanya daripada segi budaya. Tapi untuk Iya. saya tak adalah kot banyak sangat sebab saya cuba untuk adapt dengan budaya dekat sini. Tapi tak adalah adapt sangat sampai jadi orang Mesir. Tidak. Just follow it, go with the flow lah. Go with the flow. Oke, that's good. Oke, itu ya. Jadi kebiasaan yang nggak bisa dibawa ke sini gitu kan? Ya. Oke, kita udah sampai nih ke last question. Oh my god, so fast. The last question is, can you give me tips or trick to be a international student in here? Uh, Like, you must be rajin atau you must smart, you must too confident like that. for me lah kan. For me sebagai apa tu pelajar kuliah bahasa Arab kan. Saya boleh Ya, cakap cabaran dia tips kat sini adalah dengan mahir bahasa tersebut. Bila dah datang sini, bukan macam suruh paksa diri, tapi latih diri ni untuk suka bahasa Arab dan Amiyah. Ada orang setengah mereka ambil bahasa Fusha, tapi mereka tak ambil bahasa Amiyah. Ada yang ambil bahasa Amiyah, tapi mereka tak ambil bahasa Fusha. Tapi untuk saya tak boleh. Dua-dua tu kena seiring. Pandai bahasa Amiyah untuk kita tahu dan macam mana kita nak communicate dengan orang Arab secara general, secara profesional. Kalau dekat luar, sebab bila kita kat luar, kita akan seorang-seorang. Bila kita seorang-seorang, macam mana kita nak hadapi dengan apa tu orang luar. Tiba-tiba datang masalah kat kita. Lepas tu kita pula tak tahu macam mana, kawan-kawan pula semua dah balik Malaysia. So macam mana? Benda tu akan jadi perkara yang sangat susah untuk kita. Dan kenapa pula tak boleh ambil je bahasa Amiyah dan kena juga ambil bahasa Fusha, sebab dekat kuliah nanti kita akan melatihkan diri kita dan asahkan minda kita menulis banyak dalam bahasa Fusha. Doktora pun akan juga ada yang cakap bahasa Fusha. Kita tak boleh juga ada tanggapan, oh kuliah bahasa Amiyah, oh tak nak datang kuliah, oh sebab kenapa doktora cakap bahasa Amiyah. Tidak, jangan begitu. Macam awak cakap, kalau nak jadi macam pelajar, mungkin satu betul kena rajin. Belajar betul-betul, belajar bijak-bijak. Bukan apa tu, bukannya just macam main gitu-gitu ke. Untuk saya, ada masa untuk belajar, ada masa untuk rehat. Melukis, macam rehat tu kita boleh buat macam hobi melukis ke, menyanyi ke, atau tiba-tiba rasa macam dah stres sangat, exercise ke, dancing ke. We have a difference of hobbies, so yes, just don't waste the time of what we have, because bayangkan akak dapat tahun kat sini kan, bila dapat tahun rasa macam ya Allah sekejapnya dah habis waktu 4 tahun tu. Dah masuk kuliah dah. Ya Allah, 4 tahun tu pun aku tak dapat hafal Quran lagi. So, akak boleh cakap, I'm not a perfect person. I can say that. Akak pun banyak juga main. But, we have our own limits. Just jangan rasa pernah tergoyah dengan apa yang orang cakap kat kita. Tu satu. Just, you have your aim. You have your own goals. Then, you make your own goals come true. Don't just because you're in your way and suddenly people came to you just talk bad things about you, you feel low. Don't. Just satu tips, just to be positive and work hard, work smart, and be good in the language di dalam satu negara tersebut. Sebab ada pepatah kata siapa yang mahir di dalam bahasa negara tersebut akan terselamat daripada fitnah. So dengan
Salah satu juga sebagai pelajar Universiti Al-Azhar, tak kira lah pelajar universiti ke, master ke, bu'us ke, jangan malu bertanya. لا تستحي عندما تريد أن تسألي السؤال للمعلم أو المعلمة. Betul, sifat malu itu sifat yang terpuji. Tapi macam seperti yang mak saya pernah bagi nasihat kat saya, biar malu bertempat. Jangan apabila kita dekat dalam kelas, kita malu nak bertanya sampai dia bagi kesan kat kita, kita tak tahu, kita tak faham apa yang cikgu ajar. Jangan jadi macam tu. Itu yang kedua lah. Yang ketiga, last sekali yang saya nak cakap dan yang banyak saya terima daripada mak saya khususnya adalah untuk jadi seorang yang berakhlak, beradab dan jadi seperti orang yang membawa manhaj Nabawiyah tu sendiri. Yang memberikan perspektif manhaj Al-Azhar tersebut. Walaupun kita tahu mungkin ada setengah orang Mesir yang tak seperti yang kita sangkakan, tapi jangan ikut budaya mereka tu fully. Kita ambil mana yang baik, kita tolak mana yang buruk. Kita ambil apa yang faedah pada kita, kita tolak apa yang tak ada faedah untuk kita. Jadi orang yang beradab, berakhlak, tunjukkan pada diri kita ni yang kita adalah orang yang membawakan manhaj Al-Azhar sepertinya Nabi Muhammad SAW dikatakan daripada Sayyidah Aisyah di mananya di makna hadis yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah akhlaknya Al-Quran yang berjalan. Jadi daripada situ kita boleh tahu Nabi Muhammad SAW membawakan akhlak tu sendiri di dalam diri kita. Saya pun cakap macam ni juga sebagai satu ingatan pada diri saya. Sebab as we know, there's nobody perfect in this world except Rasulullah SAW. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam bishawab. Masya Allah. Allah, mantap sekali ini pembicaraan kita pagi ini. Makasih untuk Kak Hidayah telah bersedia mengisi podcast ini. Before kita tutup podcast kali ini, Akak ada sesuatu yang ingin disampaikan tak untuk teman-teman dari Indonesia or pendengar radio podcast Wihda? Satu untuk host Nazifah Syawalia. Terima kasih juga sebab dah bagi peluang yang the first opportunity yang tak pernah datang kat diri Al-Faqirah ini. Oh my God, it's my pleasure. Thank you very much first of all. And secondly, untuk semua kawan-kawan, tak kira lah daripada negara mana, Indonesia, Malaysia, Singapore, Brunei, Asia, tak kira lah daripada Arab ke, daripada China ke, Korea ke, India ke, all over the world, Britain ke. It's important for us to as Muslim, to unite, untuk bergabung, untuk bersatu. Dan bersilaturahim di antara satu sama lain, dan kita daripada silaturahim kita boleh share ilmu, berkongsi ilmu dengan sesama rakan, kerana apa yang kita tahu juga bahasa Arab ini adalah bahasa yang menyatukan di antara semua negara, semua jinsiah daripada setiap pelosok negara. So bila kita bersatu dan kita boleh share ilmu kepada sesama diri, kita boleh menjadi seperti muslimah yang teguh, yang kuat, yang berdiri, yang mempunyai tiang tanpa perlu ada goyah. Macam insyaAllah ta'ala, dan semoga insyaAllah daripada talk ini semoga ada juga yang dapat manfaat, dan doakan juga kepada Faqirah ni semoga dapat berjaya di dunia dan di akhirat juga. Amin. Jazakumullah khairan kasiran. Allah, it's my pleasure. Afwan. Oke, semoga apa yang Kak Hidayah sharing bisa bermanfaat bagi teman-teman mahasiswati dan pendengar lainnya. Oke, jangan lupa untuk teman-teman mahasiswati, Wihda Podcast akan hadir lagi tentunya dengan narasumber yang berbeda, juga dari negara yang berbeda. Penasaran kan? Jadi tetap stay tune ya. Oke,
Saya Nazifa Erita Syawalia dan kakak Saya daripada Nur Hidayah Zafira Carey daripada Malaysia. ya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul, betul, betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, oke.